tähelepanu kõigile neile, kes otsivad endale ruumikat, mahukat, ökonoomset, soodsat peresõidukit, siis järgnev naisfüksel loovisid pole ilmselgelt mitte teie jaoks. See tasu meile rääkima paar aastat tagasi ilmavalgust näinud uues BMW Z4-st, mida on hädasti vaja automaailma nende igasuguste linnamaasturite kõrvale ja vahepeale, et näidata, milleks reaalselt neljarataliste sõidukite maailm on suuteline ja näidata, et kui palju on ikkagi vaja kogu sellesse maailma emotsiooni ja päikest. Tere tulemast kaaselama uuele naispuksele proovisõidule, siis tal on olemas uuel Z4-l siis jaa pehme kõvakatus, mis siis 10 sekundiga sõidab peale ja maha, mis ka suudab siis 50 kilometrisel tunnikiirusele peale ja maha sõita. Iluvõrra jälgi saad sa aru, mis Z4-ga on tegemist, kui tal on siis kõrgläikega must iluvõrra, tähendab seda, et tegemist on tavalise versiooniga nagu ka see, kui tal on tegemist, aga näed Z4, mille iluvõrra on matist alumiinus, mis tähendab seda, et tegemist on sportmudeliga või siis lausa M-mudeliga ja tal on olemas ka adaptiivne siis M-vedrustus, mida sa saad seadistada vastavalt igasugustele vägevatele kurvidele ja sirgetele, et muuta sõitu veelgi ägedamavaks ja nauditavamaks ja tal on ka 8-käiguline Steptronic automaat keugast, mis sporttasendis toob esile auto kõige vallatuvamad siis kurvid ja soovid ja päris vägev. Ja tal on ka vägagi väike pöördraadius, mis teeb temaga sõitmise linnas eriti mugavaks. Tal on ka muidugi igasugused juhiabisüsteeme, kuid nendele peale ei hakka pikemalt peatuma, aga ta suudab ennast ka ise parkida. Ja tal on olemas ka siis e-adapt display, mis kuvab sinuni ette siis igasugused siis naviseadme siis olulised teabed. Ja interiööris on siis tal igasugused siis need ekraanid ja multimeediasüsteemi näidikupaneel võiks olla veidikene efektsema väljanägemisega, seal võiks olla rohkem erinevaid sätungid nagu on Audis, kuid selle eest on olemas tal 12 kõlariga Herman Cardoni helisüsteem ja olemas on ka siis nahkistmed juba standardvarustuses ja kõigele lisaks siis on olemas siis tal väga ilus sisu, kuid panipaiku on seal vähe ja pudelid sinna ilusti hästi ei mahu ära ja kuid on olemas seal siis juhtmevaba telefoni laadija. Ja kui sa mõtled, et ega mingit väga midagi sellega ei saa nagu transportida ja vaevu kaks inimest mahub sinna ära, siis oma kaatlas asemele võid sa paigutada sinna autosse ka siis oma lapse, sest et Isofix kinnitused aitavad turvatool ilusti siis sinna panna ja tal on olemas siis ka siis see väike pagasiruum, kuhu mahub ilusti ära kohver ja samuti see pagasiruum on niigi ja et selle ruumiku siis sõltu selles, kas katus on üleval või all, nagu oli eelmisel Z4-l. Tema mootorid algavad siis 2-liitrise turbomootorist, millel on 200 hobujõudu ja 0-106,5 sekundiga jõuab see. Või siis on tal olemas 2-liitrine ka turbo, millel on 260 hobujõudu ja 190 kW ja mis siis on ka eriti kiire ja veel on olemas tal 340 hobujõuline 3-liitrine V6 mootor, mis pakub sulle juba väga palju emotsiooni ja 0-sajani kõigest 4,5 sekundiga, kui sa mõtled kõik, et millest sellest üksuda rääkida ja selline auto on ju kindlasti väga kallis, siis see ei ole nii. See uus Z4 maksab alates 45 000 eurot ja M-versioon vaja ainult siis üle 60 000 euro, nii et väga äge, nii et mine ja mu tee oma elu veidikene rõõmsamaks, lisa oma elusse vürtsi emotsiooni ja mine osta endale uus BMW Z4. Kohtume juba nädala pärast.